Erinniortarpit? Erinniortarpit? Kommune Qeqertalimmi najugaqaruit periarfissaqarputit taalliarnik, erinniarnik filmeeqqamik nassiussinissaq. Illillu nassiussisimaguit nassiussisut akornanni nuannarineqarnerpaat pingasut akissarsiassaqartinneqarput, imaappullu tassa qisuariarfigineqarnerpaat videoni pingasuusuni normu 3-nngortoq ima akissarsiassaqartinneqarpoq. 1000! Normu 2-nngortoq. 2000! Ajugaasorlu. 3500 euro. Unammisitsinermi piumasaqaataaginnarpoq illit Kommune Qeqertalimmi najugaqarnissat, taamatut illit nammineq taalliat erinniat atussagakku. Unammisitsinermut nassiussisaqattaarniaritsi, taava tallimanngornermi filmit Kommune Qeqertallip Facebookianut iliorassuagut, tassanngaanniit likerillusi uummataassalersuillusilu pisinnaanngussuusi. Likerinerit uummataassalersuinerit ingerlanneqassapput poorskip tungaanut, tassa 12-iata tungaanut. Taava taamaalilluta ataasinngornermi poorskip aappaani nalunaaqutaq sisamanut Kommune Qeqertallip Facebook-grupperneratigut toqqaannaq liverluta aallakaatitsissaagut, avammullu suaarutigalugu kikkut ajugaanersut toqqaannartumillu aallakaatitsinitsinni nipilersortoqarumaarpoq. Unammisitsinermut Ja. Ullumikkut ataasinngornermut livernissatsinnut misiliilaalerpugut, tikilluaritsi. Ullumikkut tassa filmit unammisut ilinikuuagut Kommune Qeqertalik Facebookianut, qassimaa massakkumut 17-nit. Unnummut ataaseq ilissuara tallimanngornermi nassiunneqarsimasoq, maajimut allamut nassiunneqartuarsimasoq. Unnugu kingulleq ikkunneqarumaarpoq. Taamaalilluni massakkumut 17-nit unammeqataapput. Ja. Ataasinngornermut qilanaartuutissaqalaarpugut, ataasinngorpat Ole Kristiansen appisimaartussaavoq. Taamaattumik Ole Kristiansenip appilaassua massakkut tikkuarumma. Apparsaartutut erligivakkit, aasassortarpakkit, aasassortarlutillu. Toqqartoreerpaagummi, nuna passigaanissataagummi, paarivagummi, pissangaarutigu, ilanngarterlugillu, sapilagummi naassuakkit puiu, pinango. Inuuneq kammagara tikkuarummami anernissuutimmi uteqqikkuit anernissuuga. Ullut tamaasa tamangajaasa uteqqittaqigavit. Inuuneq atukka nipungajuarma. Sapilagummi naassuakkit puiu, pinango. Inuuneq kammagara. Ii, nuanneq. Ulip ataasinngorpat Uli aamma atuillattaartartussaavoq, akunniliillattaarluni Uli atuillattaarumaarpoq. Ja, taamaalilluta livemik misiliinerput misilipparput. Suu. Kommune Qeqertaliup sidianiipput. Hej. Nipilersuutit ikkunneqarnikut. Taakku nipilersuutit 17-nit tassa Kommune Qeqertaliup najugaqaruit periarfissaqarputit taalliarnik, erniarnik, filmeqqamik nassiussinissaat. Aqagumut tungaanut. Aqagu unnuap qeqqanut likerinerit taamaatissapput. Taamaalilluta ataasinngorpat liveqqikkumaarpugut aamma maani nalunaaqutaq sisamanut. Sisamanut livernitsinni ajugaasut. Suaarutigiumaarpagut pissanganamita kikkuussanersut. Nuann. Likerisaqattaarniaritsi, deleqattaarlugillu. Ja. Qujanaq. Takuss ataasinngorpat. Hej! Taalliortarpit? Erniortarpit? Kommune Qeqertaliup najugaqaruit periarfissaqarputit taalliarnik, erniarnik, filmeqqamik nassiussinissaq. Illillu nassiussisimaguit nassiussisut akornanni nuannarineqarnerpaat pingasut akissarsiassaqartinneqarput, imaappullu tassa qisuariarfigineqarnerpaat videoni pingasuusuni nummer 3-nngortoq ima akissarsiassaqartinneqarpoq. 1000! Nummer 2-nngortoq. 2000! Ajugaasorlu. 3500 euro! Unammisitsinermi piumasaqaataaginnarpoq illit Kommune Qeqertalimmi najugaqarnissat, taavalu illit nammineq taalliat erniat atussagakku. Unammisitsinermut nassiussisaqattaarniaritsi, taava tallimanngornermi filmit Kommune Qeqertallip Facebookianut iliorassuagut, tassanngaanniit likerillusi uummataassalersuillusilu pisinnaanngussuusi. Likerinerit uummataassalersuinerit ingerlanneqassapput poorskip tungaanut, tassa 12-iata tungaanut. Taava taamaalilluta Ataasinnguarpaani, nalunaaqutaq sisamanut kommune toqqaannaq liverluta aallakaatitsissaagut, avammullu suaarutigalugu kikkut ajugaanersut toqqaannaq aallakaatitsinitsinni nipilersoq aallakaatitsinitsinni unammisitsinermut, unammisitsinermut.